Salut à tous. Bon alors, comment ça va ici? Ça va bien? Bah moi ça va toujours vachement bien comme d'habitude. Et bah aujourd'hui je suis super content là, mon pote là, vous savez, la Poto Z, il me fait l'immense honneur de pouvoir tester sa petite meule pour voilà féliciter du permis A. Ça y est, je suis en permis A, je ne suis plus un bébé motard. Oui, enfin, après 2 ans d'attente, j'ai mon petit certificat en poche. Je suis motard permis A depuis le 5 mars 2020, étant donné que j'avais eu mon permis A2 le 5 mars 2018. Et voilà, donc sans plus attendre, on va tester ce Z750R, donc de 2011 ou 2012, c'est une de ces années-là. Voilà, donc je suis trop content, franchement. Par contre, je vais faire hyper gaffe. Hein. 1 hour later. Bon bah voilà, c'est parti, je vous emmène avec moi pour cette vidéo. J'espère que ça va vous plaire en tout cas. Donc on va faire un test, un essai, mais en mode débutant. Hein, voilà, hein, je suis pas du tout un pro. Donc on va faire ça sauce vache qui roule. Ok, donc je finis par arriver chez mon pote, le Z, il est bien là. Il discutait aussi avec son voisin qui avait une très jolie moto, un petit 1290, normal. Bon, les amis, voilà, ce Z750R est entre mes cuisses. Ok, ok, on voit le potentiel du délire. Oh, allez, on va y aller doucement. Ouais, il est maniable de ouf. Je suis vachement surpris. Wow! Oh putain, c'est jouissif! Oh, attends, on va faire gaffe, on va faire gaffe. Oh là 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 là, on va faire attention. Oh la vache! Ah, c'est assez trempé, on va faire très attention. Mais ce bruit, les amis! On a un pot Léo Vince, ou Léo Vinch, je sais pas comment on dit, bref. SBK. Et je peux vous dire que le bruit, putain, mais c'est malade mental. La lumière fut, la lumière moto, la lumière motard, la lumière qui va bien. Oh, je sens que l'adrénaline va me faire dire plein de trucs étranges et joyeux. Oh, elle croustille. Alors par contre, je vais laver sa moto parce qu'elle est dégueulasse. Oh putain, le frein avant, ça freine de ouf. Oh la vache. Ouais, par contre, elle est plus maniable que le bandit, ça c'est clair. Alors je suis désolé, il y aura beaucoup de... Ah, je vais crier beaucoup dans cette vidéo, je pense. C'est franchement, pour moi, c'est hyper important. C'est la première fois que je teste une moto, les amis, en full, qui a une puissance... elle fait 106 chevaux. Et ceux qui sont en permis A depuis très longtemps, vous allez rigoler forcément. Hein. Vous allez forcément rigoler, vous allez trouver ça mignon, ce que je dis, c'est sûr. Mais il s'avère que pour moi, c'est une véritable découverte. Et c'est avec plaisir de tester la moto de mon pote. Oh la vache. Ah, le bonheur que c'est, quoi. Franchement, le frein, mais... En fait, le bandit, il freine pas, putain. Le bandit, il freine pas. Il freine tellement pas, le bandit. Oh là, arrête. Il me fout des petits coups dans les burnes. C'est impressionnant. Bon, par contre, la selle, on sent que c'est dur. À mon avis, je vais pas tarder à avoir mal au cul. Ça croustille patte, mais qui peut te déboîter, quoi.
Ah, oh la vache. Ah ouais. Oh putain, j'ai un coup de chaud. Oh, j'ai un coup de chaud. Wouhou. Oh la vache. Ah ouais, d'accord, bon ok, ça ressemble à ça quoi. Ok, oh je transpire. Cette sensation, ouais, je trouve pas les mots quoi. C'est une sensation très très forte. Alors, je vais faire du floutage de vitesse. J'essaie, alors forcément je vais faire un petit peu d'excès de vitesse dans cette vidéo et j'en suis désolé. Mais vous voyez pas l'irrespect par rapport à vous, hein, chers spectateurs, mais faut bien que je teste un tout petit peu. Mais là, franchement, je me suis pris une baffe. Mais la moto m'a dit bienvenue. Allez, on y va doucement. Hop là. Oh là. C'est abusé, c'est abusé. Je crois que je fais un peu trop de bruit en fait. Mais des nada. Ah là, ce bruit de ouf. Oui, donc je disais quoi? Je m'en remets pas les amis. Je découvre la moto aujourd'hui en fait. Mais clairement, là je découvre la moto aujourd'hui. C'est incroyable. Écoutez-la, elle commence à être bien chaude là. Enfin, elle était déjà chaude depuis un certain temps. C'est incroyable. Donc au niveau du ressenti, mes pieds sont quand même vachement plus vers l'arrière que sur le bandit, hein. Je suis plus penché vers l'avant. Mais c'est génial parce que j'ai l'impression de voir que la route. Sur le bandit on voit plus... Sur le bandit on voit plus la partie... Enfin, tableau de bord, on va dire ça comme ça. Là, j'ai l'impression de plus voir la route. J'ai encore plus l'impression de voler. Donc là, allez, on va aller la laver. Ah, tu vois, là, au moins, les gens, ils t'entendent. Ils se décassent tout. Ça fait la mouise, quoi. Les deux, ils sont écartés. Genre, ok, vas-y. Avec le pot d'origine, mais laisse tomber. Personne ne m'entend. Moi, je fais un bruit de vent, quoi. Enfin, un bruit de vent force 10 km/h. Alors que là, avec cette moto, c'est la tempête. Ah là là, mais pourquoi il pleut? Il y a du soleil. C'est pas possible. Il y a un bug dans la matrice, là, merde. Ah bah non, il y a juste un gros nuage, en fait. Ah bah tiens, un monsieur Z aussi. Hop. Reculer un petit peu. Hop là. Ok, après lavage. Allez, donc voilà, hein. Petite couleur noir mat. Ça me fait plaisir de la laver. Tu vois ton pote il te prête sa bécane. C'est normal que tu la laves un petit peu quoi. Ça va lui faire du bien. Et là, il y a un beau rayon de soleil. Donc ça va être nickel, on va pouvoir faire des super plans de vue. Ça va vraiment être pas mal. Bon, allez, vous êtes prêts? Route à 110, on est à 31. Allez, on voit ce que ça donne, c'est parti, putain! Oh la vache! Oh la baffe que j'ai prise!
Oh, j'ai un coup de chaud de ouf. Oh, je me sens pas bien. Non, je déconne, hein, je me sens super bien, mais c'est façon de parler. Ah, bordel. Ah ouais, d'accord. Ah, c'est ça une moto, quoi. The prophecy is true. Mais comme les montagnes russes, mon gars, une accélération de malade. T'étais là, pouah, la vache, ça traque. Ah, je suis désolé pour cette voix de jeune adolescent, mais c'est un truc de... Oh la vache. Je passe d'un bandit bridé à ça, quoi. Enfin, non, mais... Ah, putain, ça fait du bien. Ah, oh là là. Bon, en tout cas, vitesse lente, ça se manie plutôt bien la MMR. Hein. Ouais, suspension, on sent que ça tape un peu plus, mais j'imagine, vu que c'est un modèle un peu sport, même pas qu'un peu, il y a le petit R ici qui veut dire quelque chose, je pense. Je pense que la suspension doit être plus ferme. Après, voilà, moi je suis pas pro, je peux pas dire, mais j'essaie de déduire plus que de dire. Vous voyez ce que je veux dire? Oh, la triade du dire. Non, non, ultra maniable, impressionnant. Elle se met, on tourne super facilement avec. Ça a vraiment rien à voir avec le bandit. Hein. Le bandit, c'est vraiment un paquebot, quoi, en fait. C'est là que tu réalises que, ouais, voilà, quoi. Ça veut tout dire, le ouais, voilà, quoi. Ah, mais le coup de chaud que j'ai eu un coup de risque, mais pouf. C'est sympa. C'est mon baptême de la moto, en fait, vraiment aujourd'hui. Oh là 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 là. Allez, c'est parti. Go. Il faudrait vraiment que je teste un bicylindre de gros cylindré en full, parce que dans les bas régimes ça doit être malade mental, mon gars, ça doit être malade mental. Par contre, à mon avis, tu dois partir en wheeling de ouf, et là à mon avis c'est une autre école. Là franchement, à mon avis, c'est pas porté de toutes les mains. Là vous voyez, franchement, le Z750, c'est simple, je suis tout juste permis A, c'est la première moto sportive que je teste. Enfin sportive, pas au sens sportif carénage, mais bon, je pense qu'on se comprend, mais bon bref. Et sincèrement, ça reste accessible. Franchement, tu vas pas te faire peur, quoi. Par contre, mon gars, quand tu montes dans les tours, et ben mon gars, c'est un truc de malade. Alors par contre, c'est là que tu comprends que tu peux perdre ton permis de conduire, mais à vitesse grand V, là, c'est le cas de le dire. Salut mec, il m'a pas vu, c'est pas grave. Là, le bon cœur était là quand même. Ouais, tu peux perdre très rapidement ton permis. Hein. Tu peux perdre très rapidement la vie et ton permis. Ah non, c'est ouf. Ça accélère tellement, on n'a rien de temps. Voilà, quoi. Alors tout ce que je dis, c'est en comparatif à un bandit bridé. Donc s'il vous plaît, les amis, soyez indulgents. Elle est vraiment... Oh là là. Par rapport au bandit, ça n'a vraiment rien à voir. Forcément, hein, j'imagine. Mais attention, l'ami. Ouais, bah, ouais. Vas-y, vas-y. Que se passe-t-il donc? Bon, allez, j'ai passé. Oh, ce bruit, je m'en remettrai pas de ce bruit. C'est incroyable. Mais vraiment, en fait, elle est lourde. Hein. Je crois qu'elle fait 220 kg à la base. Le bandit fait 10 kg de plus. Mais franchement, elle paraît quand même beaucoup plus légère. Franchement, je lui donnerais 200 kg, quoi. Salut copain!
Bon allez, c'était vraiment un super bon moment. C'est reparti. Toutes les bonnes choses ont une fin. Allez, avant de discuter un petit peu avec mon poteau en fin de vidéo pour faire le débrief, je voulais vraiment vous dire quelques mots. Aujourd'hui, j'ai vraiment appris quelque chose, ça c'est clair, sur 2 points. Le premier point, c'est que bon, mon petit bandit, je l'adore, mais effectivement, quand on fait le comparatif, bah ça a vraiment rien à voir. Mais je l'aime toujours, évidemment, mon petit bandit, je l'adore. Je compte pas changer tout de suite de moto. Pour l'instant, je vais la garder en bridé. Je vais attendre avant de la débrider parce que ça se trouve je vais avoir une moto, j'aurai un gros coup de cœur dessus et peut-être que j'aurai les sous pour l'acheter d'ici là, faut que j'économise un petit peu. Donc pour l'instant en tout cas je change pas de moto. Le deuxième point bah, c'est voilà la découverte de ce que c'est qu'une vraie moto. Ça pousse carrément au niveau de l'accélération, de la vitesse et encore c'est qu'une 750 hein. Franchement j'imagine même pas ce que c'est, les cylindrées supérieures et tout. Il y a des motos carrément plus puissantes que celle-là mais franchement c'est dingue. Mais je voulais vous parler sincèrement que j'ai appris quand même quelque chose sur moi-même aujourd'hui, c'est que clairement je raffole carrément de ces accélérations que ça procure, toute cette décharge d'adrénaline. Franchement t'as vraiment l'impression de te sentir vivant, c'est un truc de malade. Mais justement c'est là où est le problème, c'est que en fait faut vraiment savoir se maîtriser, faut être vraiment serein, garder la tête froide. Et pour l'instant j'ai que 2 ans de permis et j'ai pas encore toute la technicité, tout le savoir, toute l'expérience qu'exige la moto pour pas se tuer en fait tout simplement. Donc je pense que je vais rester un petit peu pour l'instant avec mon petit bandit bridé et on verra pour la suite ce que ça donne. Mais la nouvelle moto peut-être arrivera après, mais je pense que je vais encore attendre un petit peu histoire de me forger un peu plus la main. Franchement merci encore pour ce petit tour, c'était juste un truc de malade mental quoi. Et bon là tu nous fais une petite présentation de ta moto. Donc un petit peu le nom, combien elle fait de chevaux, tout ça. Alors c'est une Z750R. Ouais, ok ouais. C'est une édition 2011. Ouais. Donc, ouais c'est 2011, je sais plus si c'est 2011 2012. Il n'y a pas d'ABS ou de trucs comme ça, c'est à la fraîche. Ok. C'est la première étape vers les gros cubes, j'ai envie de dire. Ouais. Bien sûr il y a des 500, il y a des 600, mais 750 ça reste on va dire sage. Ouais. Le monde de la moto est Ouais. Oui, au final, moi c'est un peu j'ai pris ma claque dans la gueule. C'est ce que je disais aussi tout à l'heure dans ma vidéo. C'est que du coup, je me suis dit putain, c'est que 750 cm3. Ouais. Qu'est-ce que c'est? T'imagines quand c'est des 1200, des 1000, des GSX-R 1000, des trucs. Ouais, non mais c'est ça quoi. Franchement, c'est un truc de fou quoi. Non mais c'est. Ouais, ça montre un peu la capacité de l'étape suivante quoi. Ouais. Et qu'est-ce qui t'a Qu'est-ce qui t'a mis l'idée de je veux celle-là? C'est quand tu l'as essayé, t'as fait. Esthétiquement déjà te plaisait, je pense, j'imagine. Ouais, esthétiquement déjà, j'aime beaucoup les motos compactes comme ça. Ouais. Enfin, c'est vrai qu'elle est hyper compacte. C'est intéressant de mesurer, bon on n'a pas les moyens, mais elle a le bandit quand même vachement long, celle-ci, c'est vraiment un rock quoi, tu vois. Mais en fait, c'est surtout la forme de la moto, l'élégance. Je trouve il y a plein de Kawasaki que j'aime pas beaucoup, justement, elles sont hautes sur pattes et tout. Ouais, ok. Mais celle-là, elle est rentrée dans mes coups de cœur. Ouais, t'as eu le coup de cœur direct quoi. Ouais. Du coup, tu l'as acheté il y a combien de temps déjà? Je l'ai acheté à quelle année? 3 ans. Enfin, non, ça passe tellement vite, putain. Ouais, après là, je te prends un peu de cours en disant ça, mais. Je l'ai acheté en 2015-2016. Ouais, ça va faire 4-5 ans. Ouais, ça passe super vite quoi. Mais donc du coup elle est de 2011, ok d'accord, ok ouais, ça marche. L'édition 2011 ouais. En tout cas encore merci à toi franchement poto, c'était vraiment super cool. Et merci pour ce beau cadeau parce que là mon gars c'était Euro Disney, hein. Là j'ai... Ah ouais, y'a pas de soucis. Ouais non mais... Allez, là, tu reviens t'as les clés. Ouais. Non la vraie... Tu fais un beau nettoyage là. Ouais bah attends je t'ai nettoyé, je t'ai fait le petit plein d'essence, normal tu me l'as prêté, c'est super cool de ta part déjà. Et merci pour en train de dormir dans le garage, je pense que ça lui a fait plaisir. Ouais, ça a décrassé un petit peu. Bon, ok. Des nouvelles vaches qui roulent. C'est ça, voilà, c'est la carotte qui roule. Bon, allez, en tout cas, les gens, on vous dit à plus, gros V à tous, hein, et puis faites pas comme moi pour cette vidéo, hein, j'étais un petit peu vite quand même, mais bon. Et en tout cas, voilà, moi je vous fais des gros bisous avec Baptiste, et puis on se revoit pour très bientôt. Ciao, ciao. Salut.